Saat mau membuka kulkas tersebut, ternyata gagangnya patah, guys. Pria ini membawa buku yang terlihat ada brosur kulkas terbaru. Kulkas ini sedih karena merasa akan tergantikan dengan yang baru. Kulkas tersebut kabur dari rumah. Di sepanjang jalan terpampang iklan kulkas terbaru yang membuat hati kulkas ini makin hancur. Saat sang pria sudah pulang, kaget dong. Kulkasnya sudah nggak ada. Pria ini mencarinya dengan mengikuti jejak foto yang berserakan di sepanjang jalan. Akhirnya ketemu kulkas tersebut dan si pria ini menanyakan kenapa dia kabur. Dan kulkas ini menunjuk ke brosur tersebut. Dia mengira akan digantikan dengan yang baru. Ternyata tidak, guys. Pria ini hanya ingin mengganti pegangan kulkas yang rusak saja.